Lawan anu, Ibu Jeleha. Ibu Jeleha. Ujar urang tuh Mbak Lia Permata. Nah, Oh iya. Waktu itu ada ajang, apa yo waktu itu? Kompetisi. Kompetisi dangdut sehati, apa yo, Bintang Sehati waktu itu. Bintang Sehati. Nah, Bintang Sehati acara karaokean anu apa, mencari bakat, bakat nyanyi. Pencari bakat, pencarian bakat. Nah, di situ ulun sebagai penonton aja nih, banyanyi kada wani, artinya kan serabanya kada wani itu pang. Penonton aja. Lalu batamuan lawan Mbak Lia Permata, dibawailah ulun ke situ malihat ruangannya dulu kaya apa, malihat. Kada ditawari lah itu. Ditawari. Ditawari waktu batamuan tuh ditawari langsung. Kam hakun lah jadi apa, jadi siaran, ujar ulun, ma kaya apa, Bu? Nah, kaya apa ulun nih kada suah malihat radionya, cuma apa pandirnya kada tahu, apa ucapannya kada tahu. Semuanya kada tahu pang, serba buta pang. Cuma suka ulun pertama. Kita syaratnya suka dulu lah, suka itu harus itu. Gawian tuh harus disukai. Gawian tuh harus disukai, harus dinikmati. Iya. Nah, insya Allah kalau disukai, dinikmati, insya Allah, apa namanya, gawian tuh kada terasa. Nah, coba kita kalau gawian tuh kada suka bedahulu, disuruh kuitan mengupas nyiur. Kita kada suka ngupas nyiur, asa lapah banar lo kau sebigi. Nah, disuruh kuitan ujar urang peruti iwak. Kita kada suka meruti iwak. Iya. Tangan luka, gagarunum. Iya. Kan, ya kalau sama itu. Tapi mun disuruh kuitan mawa harung, nah, katuju banar mawa harung sampai subuh kira-kira kada karasaan. Nah, sama itu jua. Jadi waktu itu suka aku pertama. Jadi masuk ke ruangan itu, ujar sidin ini, dan mentornya jua Mbak Rima Melisa lah, terima kasih jua lah. Penyiar jua terdahulu jua. Terdahulu jua. Jadi Mbak Rima Melisa lawan Mbak Lia Permata itu termasuk yang langsung menangani ulun nih. Nang langsung jadi tutornya. Nah, langsung jadi tutornya. Jadi kaya ini, kaya ini, kaya ini, Bang ai, kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Akhirnya kawa dilepas sudah sorangan dan sampai sekarang masih eksis di Sehati Barabai ulun lah. Jadi kalau pian mau mendengarkan suara ulun, Iya. nang pina cempreng dan kada kakaruan nih. Di frekuensi berapa tuh? Frekuensi 91,1 FM. Itu mengudara setiap malam ulun. Setiap malam Sabtu, malam Selasa, lawan malam Rabu itu. Malam ini kada? Malam ini insya Allah kada dulu. Nah, inilah tadi lah pulang. Tadi kan menganggap penyiar radio tuh banyak fans. Nah, itu. Ini kira-kira ada lah fansnya sudah. Kan dahulu aja menganggap buhan penyiar radio nih, oh, banyak fans, orang tahu. Ini orang tahu sudah. Iya. Fans yang banar sampai mencet tarus, yang membawai makan. Itu banyak, banyak, banyak. Yang maantari ini, itu, ada. Makanan, adalah. Alhamdulillah lah. Jadi kita fans Ada lagi tuh, tanya. Fans tuh macam-macam jua. Iya. Ada, cuma kita harus terus menghargai fans lah. Kaya apapun orangnya, kaya apapun karakternya, kita harus tetap menghargainya. Karena itulah yang tanpa bubuhannya tuh kita bukan siapa-siapa jua, ya kalo. Tanpa pian ulun rabah aja. Nah, tanpa pian ulun rabah, tanpa nyawa ulun mati aja. Artinya kalau kada fans nih tuh yang mengenal kita nih, ngapa kita papalaho, papalaho cecalungap di radio. Kada tahu juga. Siapa aja orang itu? Nah, jadi ulun sekarang ini kalau misalnya fansnya tuh handak membawa beilang, hakun aja ulun. Ada ke rumah lah. Ah, ke rumah rancak. Nah, jadi bakumpulan. Nah, kaya di Bemasakan. Bemasakan, ada acara apakah, apakah, artinya mahaul kah napa, hadir tarus ulun nih. Alhamdulillah banyak banar nang sudah mengenalnya, khususnya di daerah di, kalau di Taniti Gumbil tuh pian, Sani Satria tuh bilang, "Heh, ngalih heh." Dianggap jadi warga di situ udah mulanya kaya Sungai Durian tuh. Nah, ada lah fans binian. Nah, itu pang lah. Fans binian, Fans tapi binian. Kaya ini nah. Nang anu, ini pertanyaannya sedikit anu pang lah. Fans babinian nang betakun, "Pian ini udah kawin belum?" Nah, status, Iya, masalah statusnya tuh nah, "Pian udah kawin belum ya?" Bebinian ini mulanya menjurus-jurus ke situ. Menjurus. Nah, ada, Ada lah. Ada. Waktu itu di acara kita kan biasanya kita buka di interaktif, interaktif di nomor telepon radio tuh. Nah, biasanya kan kalau karaokean malam-malam tuh, ada yang request lagu, ada yang menyanyi langsung. Iya. Nah, jadi kadang-kadang di situ ada terjadi Interaksi. Interaksi, dialog kan. Iya. "Abang Sani orang mana aslinya?" "Orang sini." Nah. "Status udah bebini lah." Nah, itu kadang-kadang ulun bingung, ulun padahakan bebini lah. Kenapa bingung? Bebini aja hati busiah nih. Kada hakun lagi menelpon. Nah, oh iya, iya kan, Inya kan kerja pang, untuk kerja. Untuk kerja kan, profesionalitas ya, toh. Jadi bahanu ulun sambat, "Ulun bebini sudah." "Orang mana?" Kan bepanjang nih kisahnya, orang mana bini, Pulang. Di mana. Iya, iya. Sedangkan kita sebenarnya kada Kada apa ya membahas masalah pribadi itu kan kada, Kayak kok ada pas di di tempatnya tuh, kalau bertemuan langsung mungkin bisa lah. Kalau di radio tuh kan dikira orang mah jarang Beteleponan lawas banar. Iya, teleponan lawas di belakang mahadangi banyak nih. Iya. Ulun kaina aja. Kalau masalah status ulun sudah bebini, jar kan. Masalah status itu. Jadi insya Allah kalau biarpun bebini tetap ulun ada untuk bubuhan pian kalau memang diperlukan gitu. Nah, kalau misalnya ada acara apakah, nah, ada jua bibinian tuh, jadi yang ada yang jua ulun wah kisah payu pang leh jua. Oh, iya. Ada jua ulun bang ai, Payu pang, ganteng. Ulun patah hati bang ai, macam-macam kada. Curhat ada jua. Ada jua, ada pang ulun diputusi. Hanyar bang ai ulun diputusi pacar 2 hari nah. Kawa lah pian mencariakan, maju ulun mencariakan kerja ke depan. Amun pian mah mang lah. Nah, ada binian curhat. Pian bawa ke sini nah. Pian wawancarai inya bekisah curhat. Program pian. Hakun lah kira-kira. Kira-kiranya leh. Nah, itu tergantung orangnya. Bilanya banyak responnya bisa aja. Nah, gitu. Kita maulah channel yang misalnya program untuk YouTube, curhat bersama Satni Satria misalnya kayak itu ya. Jadi kisahnya ada papadahan juga di dalam situ. Di situ ada apa ya, jarang bermuatan papadahan ada jua, bermuatan motivasi ada jua nih tuh pang. Jadi empat kali saminggu nih, empat kali kah tiga kali? Tiga kali. Tiga kali. Tapi kada menutup kemungkinan empat kali. Malam aja. Malam. Karena kalau bisa Balia Permata atau penyiar yang lain bisa berkesibukan, nah kita bisa aja mengisi. Oh, maisi ya kan. Jadi kada, kita fleksibel aja. Oh, iya, iya. Kalau jadwal tetap tuh kan tiga kali seminggu. Kali, iya. Cuman kita kada menutup kemungkinan jua, misalnya aja Balia Permata Sani, aku kada on air malam ini, ikam isi lah, bisa, iya. Atau yang lain kan. Iya, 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 iya. Itu. Jadi fleksibel aja, terserah kita. Yang jelasnya tiga kali seminggu itu ya jelas dah ulun tuh. Ini ada fans lah jua yang sateleponi. Ini tetakunannya anu pang, misalnya ekstrim pang lah pertanyaannya nih. Iya. Adakah yang sateleponi, adakah yang sechat aja ke WA kayak itu, ada jua lah. Ada, ada yang langsung, ada lah. Langsung apa? Langsung maksudnya kalau bertemuan tuh, misalnya minta nomor HP pian. Ini dilema ulun lah di bibinian lah, khusus bibinian lah. Ini kisah binian nih. Dilema. Iya. Ayo, jangan sarik manyalah nih bibinian nih ada. Jadi bibinian itu fans bibinian lah. Iya. Bang Sani minta nomor, kada dibari padahal orang sombong. Iya. Dibari ulun kalau lakinya sarik. Nah, itu ulun, nah, pernah kejadian. Iya kah? Pernah waktu itu ulun bari nomor WA. Akhirnya chat, awal-awalnya request lagu, biasa aja awal-awalnya. Iya. Malam-malam kadang sampai subuh. Nah, ada sampai subuh. Jadi pas ulun takuni, abahnya mana? Guring. Abahnya kadada, abahnya begawi. Nah, ulun takutan kaytu tuh, bujuran. Ulun takutannya kada apa salah paham. Kalau disangka apa? Kalau disangka apa. Nah, sementara kan kita tujuan melayani fans apa? Melayani fans saja, melayani apa namanya nih, bakakawanan, Iya. Luas kan, supaya luas persahabatan apa. Iya, iya, iya. Itu jadi minta maaf banar lah kalau ada bibinian fans yang minta nomor ulun, jadi ulun kada, jarang-jarang memberi itu, ulun takutan itu. Lawan jarang membalas. Nah, jarang membalas atau chat pian ulun baca aja. Bukannya ulun kada peduli, kada. Karena ulun takutan laki pian kalau salah paham. Tapi munnya kada belakian, Amun kada belakian kira-kira ya, Pak. On the record aja ya Allah. On the record aja. Kalau kada belakian, Bini pang manimburu lah. Bini alhamdulillah. Bini pian. Alhamdulillah sampai saat ini paham aja. Paham aja, mendukung aja karena untuk profesionalitas kerja itu apapun risikonya sudah diakuni. Iya. Jadi yang penting hati jangan dijulung aja umanya. Nah, amun raga lawan suara silahkan untuk, Uma temu tapusut tuh. Raga, ujar raga awak. Raga awak tapusut orang. Waktu lawan suara silahkan untuk yang banyak. Untuk orang banyak. Amun raga kayak apa? Amun raga jangan sih. Amun hati cumanya jangan. Amun senior kita nih itu kada kawa. Oh, kada kawa itu. Coba kena, coba kena. Mau pacah belena ya. Asli. Pengalaman jua tabawa senior kita ti, aduh, kita kada nyambat orangnya sih lah. Kada. Ini senior lah. Senior. Inisialnya kan kada ulun sambat. Habis amun ulun sambat inisialnya pian tahu am. Nah, tabawa ni tu oma. Rame tuh. Habis, bagaimana membawa hayam bangkok handak besaung. Kada kawa melihat musuh. Oh, nyasah. Nah, mematuk ke tangan. Ini waktu diingkuti tuh mbah dilepas. Oh, buka. Oma, kalau kada kebukahan, kungkuak, nyaring. Jadi ulun haranya nitu kalau alo Taumpat-umpat saurang. Taumpat-umpat saurang. Jadi merusak citra saurang yang selama ini dibangun tuh, oh, kan bahwasan ini orangnya kalem. Wadah. Wadah. Artinya apa jar urang tuh, kasarnya tuh ulun kada baung. Oh, iya, iya. Jangan disambat kena playboy. Iya. Oh, nyambat ada menyambat playboy sani kada. Aduh, hai. Kita akrab lawan banyak bibinian tuh bukannya handak playboy kada atau merusak hubungan rumah tangga orang kada. Iya. Itu semata-mata antara hubungan penyiar lawan fansnya. Itu harap dimengerti lah, berataan lah. Ulun nih jua, Mang ai, sebenarnya lawas handak bailang ka radio. Nah, iya ditutunggui sampai wahini nah kada jua. Kadada handak lalu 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 kada tahu han, lalu malam ajin lalu kada ka situ-situ jua gitu. Handak kaya bailang jua ka situ. Iya, mancubai benyanyian jua nah, request lagu atau apa kaitu. Atau salam-salam. Iya, salam-salam. Nah, itu aja. Mungkin kita nih kada tapi panjang-panjang membahas masalah yang ini, obrolan sore ini lah. Kaina kita undang pulang nih Amang Sani nih, Amang Sani Satria nih, kita membahas napakah pulang han. Asik, rame. Tadi Siap, siap, siap. Masalah pembuatan lagu kita potong sedikit jadi MC jua lawan jadi penyiar radio. Kena ada yang khusus, Ada yang detailnya kena. Ada yang detailnya maksudnya. Jadi maulah video klip, detailnya, lucunya apa, atau semuanya di situ kita bahas. Yang supannya kayak apa? Yang supannya kayak apa? Karena masalah MC supannya apa, Ada jua. Ada jua. Dan penyiar radio kena ada jua. Ada jua ya kalau. Nah, jadi tunggu aja buan pian lah kedatangan ulun yang selanjutnya nih. Ini sebagai perkenalan aja. Iya, ini perkenalannya, kena ada part-part yang selanjutnya. Oke. Ya, mudah-mudahan bermanfaat bagi Anda. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semuanya.